АЭС салынса, оған қажетті уран таблеткасының тек 20% қолданылып қалғаны арнай орындарда сақталмақ. Осылай деген сала мамандары 80% қалдықтың қайта энергия беруге қауқарлы екенін айтады. Сол себепті оның жерге көмілмейтінін, керісінше реактордың 4-ші буыны іске қосылғанда толықтай жағып жіберуге мүмкіндік туатын жеткізді. Ғалымдар осылайша бірнеше жылдың ішінде радиоактивті қалдықтар мәселесі шешілетінін атап өтіп, оның таза отын ретінде пайдаланылатынын сөз етті. Радиоактив қалдықтарды, отындарды сақтайды. Ол барлық реакторларда қазір сондай өздерінің қосымша қоймалары бар, сол жерде сақтап отырады. Ал енді көму деген сөз оның бір жер астына көмеді. Онда жаңа оның кейін қолдан алмайсын деген сөз. Оның бәрі талап бойынша қорғалады. Бетонмен қоршалып, темірмен қоршап қояды, жаңа радиация сыртқа шықпасын деп.